pen Long-e Lobuipi asengkang Parongpho arong asar atum pen pherangke amei kangni pon. Niphai 29 Phaikuni achiklo Bhomti arni nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Long-e Lobuipi asengkang Parong throk arong arat atum pen pherangke amei phaponlo. Labangso Parong throk asar arong along Khupsing Rongphar arong, Rajen Hanse arong, Chandra Tokbi arong, Khonsing Senar arong, Harsing Tisso arong lapen Longsing Bey arong. La Parong throk arong angbong ma aphrang penta kedobom mate khiponbom akehai Rupsing Ingti si Sarkari Gaonbura arpu la Parong throk arong arat apharman klemponsi vangbomlo. Sitame non apor ahut la Parong throk asar arong angkang angbong pen Longsing Bey arong amekar Khorsing Bey abang puthot Sarkari Gaonbura arpu kedengpon thuji along abangke Parongpho arong asar abangke dodun thekthe lapen aphrang kedobom a-Sarkari Gaonbura akehai Rupsing Ingti along abangsi dothuji pusi pherangke amei kangni pon along pen klardak alamthe pachini ponlo. Atheke Khorsing Bey abang Sarkari Gaonbura kechoji pu pen rong asar adung nangpatebokde lapen nang-arjuje pin pen ne area alongle nangdodun nangji pu abangke Parongpho arong asar atum penke chekordun thekthe lapen somari sitame pidun thekthe pusi Parongpho arong asar atum pen pachini ponlo. Vothatlangso pen Sukursing Hanse Hamren abirta. Neli ladak Sudu Rongphar asarthe, dak neli boha along, netum dak Long-e Lobui a-center sar bangpho chingrumpet pen dak netum pherangke bitung aphan nangchohang alamthe lahelo, lapen ke nanglitum netum sar bangpho nangchohang pen nangtum atem ateng pen nangpele thek aphan apot nangtum aphan choro pon-iklo. Netum pherangke aphan kechohang nangkok alamthe le pulo. Netum Long-e Lobui ahokpet ke rong throk do, PS angkang isi along. Seta hala erong abangke Long-e Ku pulo. Hala Long-e Ku amekar, dak netum Long-e Lobui rong pho pen angtan inut Khorsing Bey pu abang Sarkari Gaonbura hangdunlo. Kehangdun abang nang netum Long-e Lobui ke ingtangklong, ne methang Sarkari Gaonbura ingtangklong arjap kluk abang do. Lasi alangli hoilo netum alangtum an Sarkari Gaonbura hangdunri pini apar kam klemri netum ahin pen man, ne khamkhi un-e. Seta chingvai chen chingvai sar pen le alanglitum klem asonte netum ahin pen choro pon parlo. Seta alangli adon adon asar tehem, adon adon pini don rap kechiklo ajoine pen neli Sarkari Gaonbura hangdunte chokji ma pu ajoine pen edon penak apot nangli ta hangdun tame pu abang abang pak ta pudunlo. Seta netum rong pho rong throk isivat alangli jongsi nangpangrum chen pen pusonte netum choro par. Seta netum sar bangpho aphan nangparjuji pin, nelitum aphanta Assam Governor pen approval, Council pen approval asar thengselo. Lapen netum aphan nangparjuji pin pen alangli keklem joi pen alangli order chevandet aputhak si nangtum aphan nangchohang-iklo. Si netum sar bangpho atum ke netum joike joiphang ajo jirlo phirlo vuku vuki charchung klung athai dokok apotsi alangli ta peklem nang. Seta netum sar bangpho atum ke Khorsing Bey a-Sarkari Gaonbura aphan abangke netum pijoi somari pidundelo. Lapen sorkari hisap aluhi pu hisap nelitum hokji, seta netum a-local a-Sarkari Gaonbura puke nelitum hok un-e lapen hok-e. Lasi laso aputhak alangli order chevanlo pusi netum chini amatsi kedamtang achiklo tarik 9 arni ta netum Dongka Circle Office along ta netum ARO along damlo. ARO abang suhi nangpidunlo, issue along ponlo, issue nangtokdunlo, mondol report pe vangthu nang pulo, alangliphan amat ta ako senar sar aphan toithusi alangli methang terang netum asar amat chechaklo, neli survey vangthupo, hadak report nang-enthupo puta alangli ta vangvedetlo. Aputhak neli mena jongjung neli Rongphar asarthe amat ta ako netum MAC aphanta phone chokoklo, laso aputhak alam alangli pulo, complaint report nangthonnon pulo, lasi itum ha MAC akortara na itum laso report thonnamlo. Seta pini arni anta alangtum aruithu aruithok avedetlo, lasi alangli puthot che-e chesompo pu abirta netum ahin pen longdunlo. Lasi kache-e kachesom abang netum mana dunde pache-e nang, seta itum Long-e Lobui kedo klung ingtangrak asarthe lapen ingtangrak a-Sarkari Gaonbura aphan kache kacharchung tang alongsi itum ke dodun thippo pusi nangtum aphan pherangke abitung aphan nangchang-iklo. Lasi dak nelitum aphan nangchari ponbom, nangchalong ponbom ke aphrang ke Habai Ingti area asorkari gaonbura pulo. Lasi dak nelitum along amatsi do, lasi Rupsing Ingti sorkari gaonbura alangli si khibom. Lapen non damtang an nelitum keduk kesung, chingkoi, chingthu charbu angton, case mes seta thana police pen ta alangli nang-arjap piklonglang, nelitum ning thepar. Lasi Rupsing Ingti sorkari gaonbura along pen nelitum chonche, nelitum sar bangpho ke alangliphansi charchung ponji. Go. Lalo, non het jong neliphrang jong sitame nelitum sar bangpho angbong pen alangli Rupsing Rongphar sitame ningje ponlo. Lasi neli Longkengvar Tobe Rong Asarthe ahin pen sitame masapso, laso aphuthak ningjedun nangkoklo. Nelitum chingkoi notlo, Longku, Longsing Bey, alangli Bey Asarthe arong amekar lo Khorsing Bey. Lapen donrap tahai, nelitum donrap angbong kalang tema. Puvoiphit sitame nelitum sar bangthrok angbong pen, ladak sar bangpho arat amekar asar mar mate asarthe aphan thangnat alam avepin pen alangli sorkari gaonbura, order kachevan pu along abang asapso nelitum ta mathadun nangkoklo. Lasi kachekroidunde angthek abang ke daksi dokoklo. Kecheng pen le alangli ta ne, mesen pen kengset pen le klem pu asonte, ilitum joi keji athe abang pi apotlo. Rong asar aphan alangtum humri si keme alangli sorkari gaonbura kaparloji area ko-an rong ko-an ma, labangso asarthe aphan chingki ponpedet ba chingki ponsi keme pu alamthe nelitum kipudun abang ke, athe mo sumari le rung sitame laso asarthe amekar, adon mekar atum si sumari, halaso ta pidunji jotmo mritu ahut ta, lapen man peng kepi nangji sitame nelitum rong pho, rong throk, asarthe mate, agaonbura atum alangli area kacheparlo ponji, halaso rong asar atum si mani nangkokji. Setame alangli abang lason klemkledetlo, illegal lo, alangli kanghu pensi klemjoilo, nelitum kadokave signature ta alangli tong tok-etlo ne. Setame ladak kechokche kekengke along apotsi nelitum abang ke non kevangji alangli, laso sorkari gaonbura kachepaklangji arni setame la sar bangpho arong asarthe atum ke nelitum ke dun longle pusi nelitum chipu nangkoklo, lapen dun ta dunde, lapen ke dun thekthedetpo, pen amekar atum an setame nelitum ladak abang ke dun thekthelo pusi nelitum kadokave dak sar bangpho arat abang ke nelitum chekroi ponlo, lapen alangli abang ke aphrang hove sorkari gaonbura alangli Rupsing Ingti, alangli, Habai Ingti area pusitame hala abang hadak pen non dak Longloboi PS angkang dak rong throk setame alangli si nangkavarbom, lapen nelitum dak thirklong non het jong neliphrang ason alangli kaningje ason thotsi neli ahin pen setame labang ke, halaso sorkari, area along abang nelitum ke, Bey sangho along abang, area abang nelitum dodunde, lapen kevangji an setame alangli along kedotang adim si dothipji pusi neli ahin pen setame kadokave sar bangpho kachekroi alongsi neli ta ahokpet, laso, sorkari, Ingti sorkari aphansi nelitum man peng chipibompo pusi neli ahin pen ta lamthe chepaklangdun. Ni, India atum ta nangkahumri pen, nelitum nangchohang pen nangtum ta kevang thai pon nangtum anta korvangthu. Lapen pini laso sorkari gaonbura la alam aputhak nelitum sar bangpho nirap sarthe atum lo. Lasi dak Sulu Rongphar asarthe lo, lapen Longkengvar asarthe, Tokbi sarthe dolo, lapen Het Senar Khonsing Senar dolo, lapen Longloboi Hanse arong, Rajan Hanse dolo, lapen neli Laram Tisso asarthe dolo. Lasi laso kedo, laso kedo-i nangkok ke lahelo. Nelitum adunghet kedo abang kedamtang pen klembom Sar Rupsing Ingti sorkari gaonbura alangliphansi nelitum ke hok ponsi, non neliphrang banghini kejong atengsi nelitum labangpho ke laso atengsi dothepo pusi chelang ke kadokave kachinghon ta kedotang, lapen non akimi jitu ke, order kachevan Khorsing Bey along ke nelitum ke dodundelo pusi la bangpho asar ke rai ponlo, lasi nelitum laso a-media pen nangpachethang piponpo si, nangpachini piponpo pusi nangtum anta ningthelo, lasi neli lam ta kangton, kardom.